Pa un mama tur kos ta kuminsá ku e promé notisia ku a haña sa ku e ta na estado i despues di esei ta siña konosé eksaktamente kon e tin ku kuminsá ku e tarea nobo ku e tin komo mama. Wèl, ta bon pasá tambe ku tin un eksperto ku por wanta bo man fo'i komienso te na final. Beyesa. Baby Love Aruba situa na Kaya Sur, Paletia, sinku, semper enfocando den e necesidad individual di cada mama of mama den su proceso di parto. Akinan bo ta wak e ora e señalnan ku ta indiká ku eigenlijk ta e tempu pa bai hospital pa haña ayuda. Bo ta mira nan, bo ta mira tres, bo ta wak dos un banda, dos di otro banda, si e awa di yu kibra òf si tin hopi sangramentu òf e dolornan. E no ta promé yu se kabó. Eigenlijk bo sa kaba ki ta spera. E dolornan por sa di nan. Awor e promé biaha nos ta warda ku dolornan bin kada dos pa tres minüt, bo ta warda largu. Pero kada yu ku bo tini, bo bai despues ku siguiente ta ta bai hopi lihé. Ke mester bo tin sinku minüt, e ta bin kada sinku minüt pa mei ora ku ta hopi dolor ya kaba. Bo ta prepará pa hospital. Una bes ku bo bai hospital, bo sa esei tòg un ripití. Bo no por ta bai hospital e ora, anto ta pone bo na monitor. Yama mi promé ku bo bai hospital. So ami mes kier ta e nana pa ora bo yega, mi ta wak si bo ta bin na harimentu òf si bo ta bin na yoramentu òf si tin hopi doló. Akinan bo ta wak e diferensia entre promé yu i di dos yu. Ok. Bo tin yu caba ke men e matris nunca mas no ta cera manera su di prome. Semper ta kere ki hancho. Des ora ki na mi matris ta asina ki Bo nan. boca matris ta keda asina tambe. Su ban yu caba. El a pasa, el a habri porta, porta keda ki habri, pasobra nunca mas cera cera. No, serio. Ok. Anto pesey mes, ora bo tin yu caba e ora, e garganta ta bira plat plus habri pareu. Esey ta bai hopi mas lihé. Mas siña hopi kos nobo. Pasobra na e partidera promé ku mi tabata nan bisa mi esaki nan. Esaki mes ta e motibu ku nan bisa E ta great ku bo mes ta bai yuda mi. Esey ta bedoeling tambe. Si. E ta pesey, pesey. Un parto ta un proseso di hopi kuido i semper ta importante pa mantené trankilidat den kada momento. Baby Love Aruba.